BSL, sain Cymraeg gyda is-deitlau cymorth. Y tŷ lleiaf ym Mhrydain Fawr, Lower Gate Street, Conwy. Peidiwch â cael eich twyllio gan ymddangosiad yr adeilad coch hwn. Chafodd o ddim ei adeiladu fel atyniad i dwristiaid, nac fel estyniad i dŷ mwy. Adeiladwyd tai mewn rhesi yn erbyn muriau tref ganoloesol Conwy. Adeiladwyd yn un rhes o ben gogleddol y stryd i'r llall o'r pen deheuol. Doedd y dwy res ddim yn cyrraedd ei gilydd ac yn y diwedd defnyddiwyd y bwlch rhyngddynt i greu cartref bach newydd, cost isel. Roedd pobl yn byw yn y tŷ lleiaf tan y 15fed o Fai 1910. Cafodd ei achub pan welodd Roger Dawson, golygydd y Weekly News, ei botensial. Rhoddodd hysbyseb yn y Times yn gofyn i bobl os oeddent yn gwybod am dŷ llai unrhyw lle arall ym Mhrydain. Cafodd tai eraill ei mesur, ond nid oedd yr un yn llai na'r tŷ hwn yng Nghonwy, sydd wedi ymddangos yn y Guinness Book of World Records am sawl blwyddyn. Roedd y tŷ yn unwaith yn berchen i newyddiadurwraig Margaret Williams a oedd yn aml yn cael tynnu ei llun tu allan i'r tŷ yn ei gwisg Gymreig. Bu farw yn 2015. Os na fedrwch credu bod rhywun wedi gallu byw mewn tŷ mor fach, edrychwch tu mewn i weld y trefniadau byw hynod. Byddwch wedi'ch synnu pam ddysgwch pwy oedd yn arfer byw yma.